Et où est le chat? Là dedans. Il est là. Oui. Alors là, on va y aller où? À Zanzé. On va aller au vétérinaire. Non, chez le docteur. À Zanzé. Oui, mais chez le docteur. Bah oui, bah ouais, mais voilà, c'est le docteur de chat. Ouais. Pierre Lanaliman, on dit au revoir, spectateur. Ouais, c'est un petit vlog. Hein. Voilà, petit vlog pour le chat. Petit vlog. Le chien, ça peut arriver qu'il y ait une défaillance au niveau cardiaque. Oui, viens voir. Ouais, voilà, là. Il y avait vraiment aucun symptôme. Et t'inquiète pas, qu'il va y aller. Alors, ouais. Pour ça, émettre des voilà, hypothèses. Voilà, ils disent que. On n'a pas le droit de la fémur intérieure, mais bon. Un petit peu plus. Après, c'est pas surprenant, ça nous donne que 10 épisodes. Qu'est-ce qu'il y a, Mimi? Ça nous donne pas vraiment le motif. Si, bah, dites-lui, au revoir. Une chose qui nous sautale, si vous voulez. Mais sinon, ça peut nous bon, émettre des hypothèses. Comme. Il y avait... D'accord. Il y a vraiment aucun symptôme. Je me rappelle de l'autre fois, là. Mm-hmm. Quand il était au vétérinaire, et ben, je l'ai vu, il fumait. Ah bon? Et ben, ouais, hein. Ah là, je suis avec la... Non, Anna Rayman, filme un petit peu, papa. Oui, du coup, le chien est parti. Ah, prends la tête, va un petit peu, te rends comme ça. Tu prends la tête. Oui. Tu me vois. Oui. Anna Rayman, il vloguait avec son papa. C'est elle qui prend la caméra. Oh là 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 là. Nous sommes sortis d'ici de la vétérinaire. Et nous avons mis le Qtita. Et Inch'Allah, nous allons vous donner un vlog wa'r. ديال جوج الحلقات الاولى كيفاش ديناها وجدناها والثانيه كيفاش غادي تخرج جاتني مزيان كيفاش تخرج كيفاش غادي تولي مزيان يلا او ريفوار جدي بوتو ماشي بون نريمان نحيد حيد حيد نريمان il est un petit peu triste il veut pas que son chat partir parce que il est maintenant seul. Mais Inch'Allah, il est dans les bons mains, ma chérie. Non, il va. Il sera bien opéré, tranquille. Et on s'en fout de l'argent. Le principe que ton chat, il sera bien. D'accord? Gros, gros bisous, ton papa, il t'aime et ta maman. €15 ولا بغيتو دير لهم لي سي القطوط لي الشا لا نيريتيروسي هي فين تبرد جنونها تو سا سي بور كوتي انيمو كوتي انيمو تي شا مي بور لي petit poussin. Non, excusez-moi, c'est chien. Alhamdulillah. Regarde, chat dans le monde. À nous, à dire les chats, nous, hein. Le type de mon chat, à Wad. Wad. Angora, tu dur. Voilà. Allez, quand tu me dis, il y a la nourriture de. Du coup, monsieur Balagé n'est pas là? Ah oui, d'accord. Et mes collègues sont assis. Je suis venu, juste pour récupérer le tête à Diali. Tête à Rakarf, l'opération le Barre. ودابا ان شاء الله غادي نسميتو نجي نديها هادو الناس كتعرف حتى هما عندهم الكليب ديالهم وعندهم القطيطة ديالهم انتم كتشوفو مزيان شوفو اذا حتى انا ان شاء الله القطيطة ديالي انتم غتشوفو خليكم معايا deux, trois, voilà. C'est gentil, c'est doux, c'est très doux. Non. Voilà. N'ayez pas peur. On a un doux, une qima, un doux, une marie, un doux, une valeur. D'accord. Je suis cher. On est.
واخيرا مينيت جات راه كنهضر معكم وكنصوب لكم فلوغ ها نتوما على المباشر انا غادي نجيب لكم الفلوغ ديال المينيت كيفاش كانت في الطبيب يلا مينيت خرجي هاب شويه كيف شويه كيف شويه خرج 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 دوري خرج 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 سير فوالا بشويه عليك بشويه عليك راكي راكي دايره اوبيراسيون شو كي دايره كتمشي مسكينه وهي مجروحه يعني ما هبش فيها هي انا شكي ولات شكي كيف كرشه خاويه عندي صوالح في الطوموبيله خصني نجيبهم وي كسي كان داكشي راه محلوله محلوله مينيت عادت الى المنزل بخير وعلى خير يا جو مسكينه جاتني شن البلاصه ديالها فين غتاكل ديال البلاصه ديالها فين كتاكل مع الليله اللي كانت غتاكل صوبتها لها خليتها لها خاوي كان خصها تكون اجون يعني خصها تكون ما واكلاش باش دير لوبيراسيون دابا خصنا نشوفو البلاصه ديال لوبيراسيون ديالها هي هادي ها هي شوفوا مزيان راه يعني مازال عندها المهم نكملوا الفلوق ان شاء الله وغادي اخيرا مينيت تتغدى مينيت تعالج اذا الى هناك ينتهي الفلوق ديالنا الفلوق ديالنا ان شاء الله غادي نوجد لكم غادي ندير لكم المونتاج ديالو فهاد الايام نقول لك اليوم ولا غدا ان شاء الله وغادي نرميه اذا تابعوه بكثافه باش تشوفوا يعني الاعتناء بالحيوان من طبيعه الحال من بعد الانسان فاش الانسان كي راه الا اهتم بالحيوان بهذه الطريقه هذه راه غادي يهتم بالانسان شكرا وشكرا على تتبعكم وعلى يعني اخلاصكم لنا الى اللقاء في محتوى اخر جديد والآن ها هي بخير وعلى خير تيتا هاك تيتا سافا ها إيسكي سافا دي موا إسكي سافا إيسكي تي سافا سافا بيان وراه على سلامتك لوبيراسيون سيتي بيان ودابا أنتي ناشطة مع راسك وهانتي بخير فوالا هاي العملية هي هادي بلاصة العملية راهي بلاصة العملية راه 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 هي هاديك راه هاهي ها هي هادي الشيا هيا دابا ديرو لها سميتو